Tus phooj ywg na, hnub no ob tug kwv no tuaj saib kuv na, tuaj saib peb nyob pem no na. Leej twg tsis tau muaj txiv no ces txaus siab ces comment tuaj qhia na. Comment tuaj kuv qhia nws tus lej xov tooj rau nej na thiab tus lej vam ev rau nej. Ces tus no tseem yog hluas nraug xov xov na, yog tus no yog Hmoob Vaj na. Tus no mas yog cov tub, yog uas Hmoob Xyooj na. Leej twg txaus siab ces comment tuaj na, npaj siab tuaj tham tau na. Hnub no ces nkawd tuaj saib kuv na, peb tuaj yees ib qho clip me ntsis coj los saib thiab coj mus khaws cia tias thaum no nkawd tuaj saib peb, peb tuaj nyob teb chaws no. Zoo nkauj tiag na, tsoom phooj ywg. Tsoom phooj ywg na, hnub no ces nkawd tuaj saib peb ces peb tuaj ncig ua si na. Peb so hauj lwm, peb tsis ua hauj lwm ces peb tuaj ncig saib tej no na, tsam nkawd ho rov qab mus tsev lawm. Tsoom phooj ywg, saib os na. Pas dej ces yog no ces ntsuab xiab xwb na. Tsoom phooj ywg na, coj nej los saib no, muaj caij nyoog mam sib ntsib dua na. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej tsoom phooj ywg os. Es leej twg tsis tau muaj txiv ces npaj siab na, npaj siab es comment tuaj qhia ces ob tug kwv no yuav na, tseem npaj siab tuaj nrhiav hluas nkauj na.